Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Lapen mane kore aphan Rangkeng akorte atum sitame itum achopha ateng apor pen nangpele pasal manta kero pilo. Pen pini Rangkeng athengno nelitum kevang nangkok ke eson sonni BJP atum aphan, worker atum aphan lamboi kepiji do. Lasi labangso lamboi ke komane aphan kasorsarji, mane aphan kipu pontonji lapu kali. Kedamtang Vosik tarik 29 arni dak Bordongka along BJP mass joining kapedo along alanglitum media athengno kaningje akechokche eson sonni do, labangso aputhaksi alanglitum aphan lamklar mate lamboi kepiji pusi pherangke athengno vanglo. Lamboi ke lapu helo, alanglitum dak pherangke athengno kaningje abangke dak Christian rong throksi do. Lapen labangso rong throksi a Christian atum bang pharo sose, mane APHLC pen BJP vanglaplo, nangjoin dun-etlo. Setame halabangso 29 arni dak kejoin ke nelitum ketheklong, mate rat ta theklonglo, ME Live along, bang throksi vet. Halabangso bang throksi konat an ma pulote, halabangso arni kejoin dunvet ahem hemphu atum bangphli. Gilani pen Timung hem aso inut do. Lapen alanglitum ahem along bhara kedo atum banghini. Bang throksi. Bang throksi vet kejoin bang. Tame alanglitum kipu abangke dak rong throksi a Christian atum bang pharo sose, mane APHLC pen BJP nangjoin dunlaplo. Avepinlo APHLC dak Bordongka along ke. Lasi nelitum APHLC ke nelitum chisap-et un dak abangke Bordongka to Ghelani an don sirkep. Don sirkep angbong edon Terang hem halabangso arni join dun. Halabangso arni join dunlo, lasi labangke kachobai thektik alam. Karbi Anglong arat aphan kapamanghui pusi alangtum labangso alam kethan. Lapusi labangke kali kachobai alam. Anpen komantu ne pen sitame dak Bordongka Ghelani lake support to BJP. Lasi lake alanglitum APHLC amen ensi BJP nangjoin dunlo pu alangtum BJP hijansi labangke ne kachipu. Labangke kechokche thektik alam do, Karbi Anglong arat kedo-an setame manghudun nangne. Lapen neli pini arni lamklar kipi nangkok ke, neli ke dak Bordongka arong amekar inut lo. Lapusi nelitum a PS under pusi nelitum labangso alamklar mate labangso alamboi abang kipi nangkoklo, athema kechobai ta lethu pik apotsi. Lapen gaonbura atum hoitu chetong mene, chetong mene bang rong throksi a Christian a gaonbura atum seta theklongle. Lapen ako neli kiputhu angtung abangke lahelo. Bang throksi pen jongsi a BC abangphu aphutu pachego amaphla kacharvak dun do pulote halake BJP si BJP jang kacharvaklo. Labangke rat atum manghudun nangne, labangke chobai alam. Lapen ako ison neli kaningjedun thui dolang ladak hala office alam. Alanglitum kecheng pen chematha pamesi labangso akam keklemlo pusi nelitum lapu-an arni pen setame kadokave ta office pu hoklo. Lapen labangso office kehok alam ke lapu helo. Komatne ahem alongle abiri along ke, kopine ahem kekim nangji puke. Ahem hemphu pen mesen alam chak kachingvai kachingsai chekroi peme ave te kim dam longji ma? Office kali akaprek akam seta klem dam longji ma? Longle. Halabangso arni ahem hemphu pen ajok mesen alam chak kedo. To mesen alam chak chota kalilang, High Court pen agreement peme. Lapusi nelitum pudun nangkok. Labangso aphuthak ke alangli pilsi kamatha ma, lapen alangli chok-olo pusi kachematha ta hai kerang. Labang nelitum chokchedetlo. Athema phi tame nangtum pini akesung pen pini lapuson klemdetlo. Seta dak PS under si alangli seta do. Apotsi PS a president secretary atum ba committee aphan lamthe the parju asonte. Ba LA a president aphan setame lamthe the parju asonte. Pu abangsi neli alanglitum aphan kipu atum. Lasi alangli lamthe the parjuje pin pensi labangso a office kephri. Labang ke chokchedetlo pusi media athengno pen alangliphan ko. Lahelo lasi Karbi Anglong arat kedo-an atum labangso a-joining bang pharo sose APHLC pen BJP kejoin dun ba vanglaplo pu abang ke lake chopai thektik alamlo, labang ke manghu nang. Nanglitum pherangke atum aphan nangkachopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen nangpale borat kero pilo. Pi apotsi pini nelitum pherangke amei kephan nangkok alamthe abang lapulo. Kedamtang atum itum idik, BJP along klem abangphu, BJP IT cell atum social media along pangdaklo je Bithung angkang kaparlo APHLC 20 ST Vothatlangso LAC party office, labangso party office si phridak pu alamthe si alanglitum pangdaklo. Lasi laso aphuthak si pini nelitum alanglitum aphan lamthe kevoiji aphan si pini nelitum vanglo. Lalo, lasi nelitum kipu kangtung abang ke lapulo, lasi labangso office lake constituency office pu chata kali, labangso office lake LAC office pina ajat kono. Lasi labangso office phri phri aphrang ke nelitum Vothatlangso LAC a-committee do mate Vothatlangso LAC ameiphu akehai Sar Bikram Hanse alangliphan pusitame lamthe isi kapele nangji abang ke kenangsot ma pusi nelitum matha. Lapen non nelitum kachini ateng pote alangliphan lamthe isi palele pensi alanglitum mate BJP atum abang ke illegal pu nangkokpo, alanglitum abang ke ninghang pen aling si labangso office kephri lapuson si mandetlo. Lasi nelitum labangso aphuthak abang ke nelitum ningduklo. Lapen neli kipudun thu kangtung abang ke lapulo, akehai Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM. Alangli Terang asorhem aphan kopine kesung pen jongsi alangli kesung pen kerapji pulo tangte alangli abang APHLC a-party phri pensi alangli rap nangji pu alam ave. Dei, lasi alangli kerapji pulote alangli party alam langle ra mate APHLC a-party phri phri pin pen alangli Terang asorhem aphan rap pame asonte lasi isi akemeji mate alangliphan pusitame Karbi Anglong arat pusitame choroji. Lasi CEM akehai aphan pusitame nelitum labang ke ning apun phukhe chenlo mate alangliphan condemn lo, alangli lapuson asai keklem apot abang ke lalo neli pudun tung abang ke. Lapen neli isi alam ako neli ponthu ingtung, jongsi labangso office kephridak aphuthak apot jongsi nelitum nang kenang ne tini pu jongsi nelitum jongsi chefight mate laso aphuthak jongsi nelitum chedan pulote, komatne mane abang ke akesung dokok athek mate jasemet pet ke Terang asorhem aphansi kapasung asonsi chemandetpo. Lasi nelitum abang ke kopine kepine pen alanglitum aphan kapasungji pu abang ke nelitum ning hanghe. Lasi alangli ajat puno alangli kesung ajoine pensi alanglitum aphan kerap pulo, alangli rap pame pen nangpo la anchot. Sitame la party office nangphripi kadokave party alam chepathe pensi sai jokje pensi Terang hem asor office pachiphri nangdak pu abang ke nelitum abang ke ningduklo. Chokche te than hare ma join hare chalo. Kek na pinu adim than.